Ne o gacal obrazı, gacal tipi, ne o? Gacal tipi o te açan etiket yok. Yok etiket. Первое, o laflarda. Первое, o inançta başka kişiyä. İnanmêêrsın başka kişiyä. Tani. Yakşı kolay aldatsın. Kendin aldadêrsın, onnar aldadêr. Tani. Hem prosto açan kişi o kadar yalan söleer, da o inanêr o yalana. O te, грубо говоря, bän dä ileri ölä dedim. Te açan bän girdim te obraza, gacalın obrazına. Bän dedim, te bän bu proektä yapêrım, te burada şindi gidecäm, te bunu gidecäm, da bän в моменте, bän insan bakardı, o bän bölä dedim, te öncä bän momentta insan bakêr. Da bän açan egomu kabletti te bu te bakışı. Bän dedim, всё, bän yapmayacam. Yok, bän уже kablettim, значит, bän isteerim. İleri neçin türküläm çıkmadı? Bän çıkarttım bir kısa türkü, da bakayım, insannar sesleyeceklär mi, seslämeyeceklär mi? Da beş hırslı kommentariy, da bän suudum o türküyä. Bän уже aldım, ne bän istärdim. Şindi sä bän annadım, ani вот insan diil lääzım bakmaa, kim beenecek, kim beenmeyecek. Вот bän jä diilim genä amacık. Benim kafamdan çıkêr, naşey dooru çıkêr. Вот benim için o dooru. Вот kimsä bilmeer, nicä dooru. O da şindi koyak ana sveti koyduk, bakardık, nicä dooru. Biz bileriz, nicä dooru. Nicä sän duyêrsın, ölä dä dooru. Вот. Ya sän üklenersin.